Mis padres me abandonaron cuando tenía 6 años, dejándome en la puerta de un orfanato en las afueras de Sevilla con una nota que decía: lo sentimos, pero no podemos más. 32 años después, reaparecieron en el funeral de mi abuela, oliendo a perfume caro y codicia, porque ella acababa de dejarme 38 millones de euros en herencia. Y cuando abrí la boca para pronunciar las palabras que habían fermentado en mi alma durante décadas, sus rostros se congelaron como estatuas de sal bajo el sol implacable de Andalucía. No fue un reencuentro lacrimógeno, de esos que las telenovelas españolas adoran. Fue el comienzo de mi venganza, un veneno lento que destilaba cada sílaba, cada mirada. Mi abuela, esa mujer de hierro forjado en las calles polvorientas de Triana, me había criado con cuentos de flamenco y rencores ancestrales. El honor se paga con sangre o con silencio, mijo, me decía mientras pelaba naranjas en el patio, con el Guadalquivir susurrando secretos al fondo. Ella sabía de traiciones, su propio marido la había dejado por una gitana más joven. Y en lugar de llorar, ella había tejido una red de favores y deudas que lo dejó en la ruina. Yo era su legado, su venganza póstuma contra un mundo que masticaba a los débiles. El cementerio de San Fernando estaba abarrotado ese día de julio, con el calor pegajoso que hace que el aire sepa a jazmín y sudor. Los dolientes murmuraban oraciones entre las lápidas, pero yo solo oía el zumbido de las cigarras, como un coro fúnebre. Mi abuela yacía en un ataúd de caoba, vestida con su mantilla negra, el rostro sereno como si estuviera a punto de levantarse y pedir un jerez. Yo estaba de pie junto a la fosa, con el testamento en el bolsillo de mi chaqueta, sintiendo su peso como una pistola cargada. Había llegado de Madrid esa mañana, donde dirigía una galería de arte contemporáneo, un refugio que me había construido con uñas y dientes después de huir de Sevilla a los 18. Entonces los vi. Mi madre, con el cabello teñido de rubio platino y un vestido negro ceñido que gritaba viuda reciente, colgada del brazo de mi padre, que lucía un traje arrugado y una sonrisa ensayada. Habían envejecido mal, él, con la panza de un empresario fallido, ella, con arrugas que delataban cirugías fallidas. Detrás, como un perrito faldero, venía mi media hermana, Lucía, de 20 años, con ojos de cierva y un teléfono en la mano, grabando todo para sus stories de Instagram. No me vieron al principio. Estaban demasiado ocupados saludando a tías lejanas, fingiendo duelo por una mujer que ni siquiera habían visitado en sus últimos años de cáncer. Me acerqué cuando el sacerdote terminó su sermón, el incienso flotando como humo de cigarrillo barato. ¡Qué sorpresa!, dije. Mi voz un susurro afilado que cortó el aire. Mi madre se giró primero, y su maquillaje se resquebrajó en una sonrisa forzada. ¿Eres tú? Dios mío, has crecido tanto. Mi padre carraspeó, extendiendo una mano que olía a colonia rancia. Hijo, hemos pensado en ti todos estos años. Mentira. Lo sabía porque había contratado un detective privado hace una década, solo para confirmar lo que mi corazón ya gritaba. Vivían en un piso modesto en Barcelona, él trabajando de vendedor de coches usados, ella en una peluquería cutre. 2 divorcios. Deudas hasta el cuello. Y ahora, el rumor de la herencia de mi abuela, 38 millones de una fortuna en propiedades y acciones farmacéuticas, los había arrastrado hasta aquí como moscas a la miel. Lucía, la inocente, intervino. Hola, hermano mayor. Mamá me ha hablado tanto de ti. Hermano. La palabra me quemó como ácido. Ella era el fruto de su segundo matrimonio. La niña mimada que nunca había conocido el sabor del rechazo. Me reí, un sonido seco que hizo que varios cabezas se giraran. Habla. Dime, Lucía, ¿qué te han contado?
¿Que me regalé a mí mismo por Navidad porque no había espacio en su equipaje de sueños rotos? El silencio cayó como una losa. Mi madre palideció, aferrándose al brazo de mi padre. Él balbuceó: no es el momento, hijo. Estamos de luto. Pero yo ya había empezado. Y no había freno para el tren que llevaba 32 años acelerando. ¿Luto por quién? ¿Por ella o por los euros que se os escapan de las manos? Porque eso es lo que os trae aquí, ¿verdad? No el amor filial, sino el saldo bancario. Lucía jadeó, cubriéndose la boca. Un tío mío, primo segundo, murmuró algo sobre escándalo, pero yo no paré. Saqué el testamento del bolsillo y lo agité como una bandera roja ante un toro. Mi abuela me lo dejó todo a mí. Todo. Porque sabía lo que sois, parásitos. Y ahora, ved esto, les mostré la cláusula final, escrita de puño y letra de la abuela. Si intentan reclamar un céntimo, que sepan que su hijo guardará el secreto de su vergüenza eterna. Se congelaron. Literalmente. Mi padre se tambaleó, como si le hubieran dado un puñetazo en el estómago. Mi madre empezó a llorar, pero eran lágrimas de cocodrilo, de esas que se evaporan con el primer cheque. ¿Qué secreto?, susurró ella, la voz quebrada. Sonreí. Por primera vez en años una sonrisa genuina, afilada como un cuchillo sevillano. El que os hará arrodillaros ante el mundo entero. Pero eso lo hablaremos en privado. Después del entierro, el resto de la ceremonia fue un borrón. Enterramos a mi abuela bajo un cielo que amenazaba tormenta, y yo sentí su espíritu a mi lado, susurrando: bien hecho, mijo. Cuando la multitud se dispersó, les indiqué que me siguieran a la casa familiar en Triana, la misma donde me habían dejado como un paquete no deseado. El patio estaba igual, macetas de geranios rojos, la fuente borboteando, el aroma a sahar que ahora me revolvía el estómago. Entramos en la sala, con sus muebles de caoba y retratos polvorientos. Lucía se sentó en el sofá, nerviosa, mordiéndose las uñas. Mis padres se quedaron de pie, como acusados en un juicio. Serví jerez en copas altas, el líquido ámbar brillando bajo la luz del atardecer. Bebed, dije. Os lo habéis ganado después de 32 años de ausencia. ¿Qué es esto? ¿Una trampa?, gruñó mi padre, pero tomó la copa de todos modos. Mi madre sorbió la suya, los ojos rojos. Por favor, Javier. Somos tu familia. Déjanos explicarte, Javier. Mi nombre de pila, pronunciado como si fuera una maldición. Explicad, dije, reclinándome en la silla de mi abuela, la que crujía bajo mi peso como un viejo amigo. Y lo hicieron. La historia salió a borbotones. Un torrente de excusas rancias, deudas de juego de mi padre, depresión de mi madre, el miedo a no poder criarme bien. Te queríamos. Pero la vida nos aplastó, sollozó ella. Mentiras envueltas en pañuelos. Yo había visto los informes, fiestas en Marbella, un amante para él, cirugías plásticas para ella. Me habían abandonado no por pobreza, sino por egoísmo puro. Y ahora venís por los 38 millones, dije. Mi voz un hilo de acero. La herencia que mi abuela construyó vendiendo su alma en la posguerra, ahorrando cada peseta mientras vosotros os emborrachabais en bares de mala muerte. Lucía intervino, la voz temblorosa: no es por el dinero, Javier. Mamá está enferma. Cáncer de pulmón, etapa 3. Por eso vinimos. Para pedir ayuda, twist el destino, o tal vez el primer anzuelo de mi venganza. Miré a mi madre, que asintió, sacando una radiografía arrugada de su bolso. Allí estaba, la sombra negra en su pecho, como un presagio. Por un momento, el rencor titubeó. ¿Era esto híbrides? ¿O solo otro lazo para atarme? Pero recordé las noches en el orfanato, el frío de las sábanas compartidas,
Las mentiras de los terapeutas sobre tus padres volverán. No. Lástima, dije. Pero el cáncer no borra 32 años. ¿Y el secreto? Ah, el secreto os va a costar más que unos euros. ¿Qué secreto?, exigió mi padre, la cara enrojecida. Me levanté, caminando hacia el escritorio de mi abuela. Abrí el cajón secreto, el que solo ella y yo conocíamos, y saqué una carpeta amarillenta. Dentro, cartas, fotos, extractos bancarios. Esto, dije, arrojándosela. La prueba de que no solo me abandonasteis, robasteis a ella, a mi abuela. Vendisteis las joyas de familia por cocaína en los 80, y cuando ella os confrontó, la amenazasteis con inventar que era una puta de la posguerra para manchar su nombre en Triana. Sus rostros se descompusieron. Mi madre se derrumbó en el suelo, sollozando de verdad esta vez. Mi padre maldijo, pero era un hombre roto, sin fuego. Lucía leyó las cartas, las manos temblando. Dios. ¿Es verdad? Sí, dije. Mi abuela guardó todo, esperando este día. Pero yo lo usaré diferente. No para la policía, eso sería demasiado fácil. Para algo peor. Para que el mundo os vea como sois traidores a vuestra sangre. Esa noche, mientras ellos dormían en las habitaciones de invitados, no les di opción. Era mi casa ahora. Planeé el primer paso. Llamé a mi abogado en Madrid, un tipo seco como un vino viejo que odiaba a los hipócritas. Congela la herencia por ahora, le dije. Prepara demandas civiles por abandono y fraude. Luego, a un periodista amigo, de esos que destripan escándalos en el país. Tengo una historia familiar. Sangrienta. Interesado, al amanecer. El sol tiñó el Guadalquivir de oro, pero en mi corazón solo había sombras. La venganza no era un estallido, era un río subterráneo, erosionando cimientos hasta que todo colapsara. Y ellos, mis padres, eran las primeras rocas en caer. El segundo día en Sevilla fue un horno, el asfalto de Triana ondulando como un espejismo. Me desperté temprano, con el sabor amargo del Jerez en la lengua, y bajé al patio a preparar café. La casa crujía como un barco viejo, susurrando secretos que yo ya conocía de memoria. Mi abuela había muerto en esta misma cocina, sorbiendo té mientras dictaba su testamento a un notario con manos temblorosas. No les des nada, Javier, me había dicho entonces, su voz un graznido ronco por los tumores. Ellos te quitaron la infancia, quítales el orgullo. Preparé el desayuno con ritual, pan tostado con aceite de oliva virgen, tomates maduros aplastados con ajo, jamón serrano cortado fino como hostias. Lo puse en la mesa de hierro forjado, y esperé. Lucía bajó primero, con el pijama arrugado y el cabello revuelto, oliendo a sueño adolescente. Buenos días, murmuró, sentándose con cautela. Era la única que no me temía del todo. En sus ojos había curiosidad, no culpa. ¿Dormiste bien?, pregunté, sirviéndole café. Ella asintió, untando pan con tomate. Esta casa es mágica. Como en las películas de Lorca. Sonreí. Pero era una sonrisa lobuna. Mágica, sí. O maldita. Dependiendo de quién cuente la historia. Mis padres aparecieron poco después, demacrados, con ojeras que delataban una noche de insomnio. Mi madre se sirvió café con manos inestables. Mi padre se dejó caer en la silla como un saco de patatas. El silencio era espeso, roto solo por el tintineo de las cucharas. Finalmente, él habló. Javier, anoche. Exageraste. Somos familia. Ese secreto es del pasado. Déjalo enterrado con tu abuela. Lo miré fijamente, masticando despacio. Enterrado. Qué ironía. Como a ella ayer. Pero el pasado no se entierra, padre.
Fermenta. Como el vino en las bodegas de Jerez, saqué mi teléfono y reproduje un audio grabado la noche anterior. Mi voz clara en la penumbra, sí. Admito que robamos las joyas. Fue un error. Pero tu abuela nos empujó. Era una confesión improvisada, extraída con promesas de perdón falso. Sus rostros se crisparon. Mi madre gimoteó, ¿lo grabaste? Eres un monstruo. No, respondí. Solo un hijo que aprende de sus padres. Lucía dejó caer el pan, horrorizada. Basta, por favor. Mamá necesita tratamiento. Los 38 millones. Úsalos para eso. Sé humano. La palabra me golpeó como un latigazo. ¿Qué era la humanidad para ellos? Me levanté, caminando hacia la ventana que daba al río. Barcazas cargadas de turistas pasaban, riendo bajo el sol. Humano sería haber venido cuando me rompí el brazo en el orfanato a los 8 años. O cuando me expulsaron del instituto por pelearme con un chico que me llamó bastardo. Pero no. Estabais demasiado ocupados construyendo una nueva vida. El aire se cargó de tensión, como antes de una tormenta de verano. Mi padre se levantó, apuntándome con un dedo tembloroso. Eres un resentido. Nosotros te dimos la vida. Rey. Un sonido hueco. La vida no es un regalo si la tiras a la basura. Ese mediodía, salimos a pasear por las callejuelas de Triana, fingiendo normalidad para no alertar a los vecinos chismosos. Sevilla es una ciudad de oídos atentos. Un susurro en una taberna puede convertirse en chisme en la catedral. Caminamos en fila india, yo delante. Lucía a mi lado. Mis padres atrás como penitentes. Pasamos por la plaza de Santa Ana, donde flamencos rasgueaban guitarras bajo toldos rojos. Una bailaora giraba, su falda volando como alas de cuervo, y por un instante, vi a mi abuela en ella, feroz, indomable. Entramos en una tasca antigua, El Buzo, con mesas pegajosas y olor a fritura. Pedí tapas, gambas al ajillo, salmorejo frío, croquetas de jamón. Comimos en silencio, pero yo observaba. Mi madre picoteaba, el cáncer robándole el apetito, mi padre engullía, el hambre de redención. Lucía, la mediadora involuntaria, intentó romper el hielo. Cuéntame de ti, Javier. ¿Qué has hecho todos estos años? Le conté lo justo, la galería en Madrid. Exposiciones de artistas vascos que pintaban tromes como yo lo sentía. Pero omití las noches de insomnio, las terapias fallidas, el tatuaje en el pecho que decía olvídalos en letras góticas. Ella escuchaba, fascinada, como si yo fuera un héroe de novela negra. Eres fuerte, dijo. Más que nosotros, fuerte. O roto en pedazos tan finos que nadie veía las grietas. Después de comer, los llevé al notario. Un hombrecillo con bigote encerado que olía a tinta y burocracia. Firma esto, dije, deslizando papeles sobre el escritorio. Era un acuerdo preliminar, acceso a fondos médicos para mi madre, a cambio de silencio sobre el pasado. Pero con una cláusula oculta, cualquier intento de reclamar la herencia activaría la divulgación del secreto. Firmaron con manos sudorosas, el bolígrafo raspando como uñas en una pizarra. Gracias, murmuró mi madre, tocando mi brazo. Retiré la mano como si quemara. No me lo debéis a mí. A ella. La tarde la pasamos en el Alcázar. Los jardines exuberantes, un contraste cruel con el veneno en mis venas. Lucía posaba para fotos. Mi padre fumaba en un banco. Mi madre se apoyaba en mi brazo, fingiendo debilidad. Hablemos de verdad, susurró ella. Te abandonamos porque tu padre tenía un vicio. Y yo, una aventura. Éramos jóvenes, egoístas. Pero te amábamos, amor. La palabra más barata del mundo. El amor no abandona, dije. Traiciona, tal vez. Pero no huye. Ella lloró entonces. Lágrimas calientes en mi mengue. Y por un segundo, el niño en mí quiso abrazarla.
pero el hombre que era lo aplastó. Al anochecer, volvimos a casa. Preparé cena, paella valenciana. Arroz teñido de azafrán como sangre diluida. Comimos en el comedor. Velas parpadeando. Hablamos de trivialidades, el tiempo, el fútbol, el nuevo papa. Pero bajo la superficie, la corriente rugía. Mi padre bebió demasiado. Y soltó, podríamos ser una familia otra vez. Con el dinero. Empezar de cero. Ahí estaba. La codicia desnuda. Una familia. Repetí. Como cuando me dejasteis con una maleta de ropa raída y una nota que ahora tengo enmarcada en mi oficina. Saqué mi teléfono de nuevo. Mostrando la foto, la nota. Garabateada en papel barato. Lo sentimos. Pero no podemos más. Cuídate. Lucía palideció. Dios. Qué cruel, mi madre sollozó. Yo cerré el álbum. El clic como un disparo. Cruel es subestimarme. Mañana. Os llevo al hospital para mi madre. Pero recordad, un paso en falso. Y el mundo sabrá quiénes sois. Esa noche. Solo en mi habitación. Escribí en mi diario un hábito de la abuela, la venganza es un arte. No mata de golpe. Dibuja retratos en agonía lenta. Afuera. El río cantaba. Y yo planeaba el siguiente trazo. La semana se estiró como un elástico, a punto de romperse. Instalé a mis padres en un apartamento temporal cerca del Hospital Virgen del Rocío. Un edificio blanco y estéril que olía a desinfectante y desesperación. Lucía se quedó conmigo en la casa de Triana. Una decisión impulsiva que ella propuso con ojos suplicantes. Déjame ayudarte a entenderlos. Entender. Como si el entendimiento borrara cicatrices. Cada mañana. La llevaba al hospital, mi madre en quimioterapia, goteando veneno intravenoso que irónicamente reflejaba el mío. Mi padre rondaba los pasillos como un lobo herido, pidiendo cigarrillos a enfermeras. Yo pagaba todo, consultas, medicamentos. Un enfermero privado que costaba un riñón. 38 millones permiten lujos como la venganza financiada. Pero no era caridad. Cada factura venía con un recordatorio sutil, un email con extractos del secreto. Fotos de ellos en fiestas de los 80. Narices blancas sobre mesas de cristal. Recuerda el acuerdo. Escribía. Mi padre respondía con súplicas, por favor. Javier. Tu madre se está muriendo. Ella. En cartas manuscritas. Vertía su alma. Te fallé. Hijo. Pero el cáncer me está enseñando lo que perdí. Perdóname antes de que sea tarde. Perdón. La palabra que Sevilla pronuncia en sus saetas de Semana Santa, pero que yo no podía tragar. En cambio, empecé la segunda fase, la exposición pública. Llamé a mi periodista, Miguel, un tipo con gafas gruesas y un olfato para carroña social. Nos reunimos en un café en La Macarena, con vistas a conventos barrocos. Quiero filtrar partes del secreto, dije, deslizando la carpeta. No todo. Solo lo suficiente para que piquen. Elogio las páginas. Silbando. Esto es dinamita. Abandono infantil. Robo familiar. Adicción. ¿Por qué no lo sueltas todo? Lo miré, sorbiendo mi cortado. Porque la venganza es un baile de flamenco. Pasos medidos. Golpes de tacón en el momento justo. La primera filtración salió en un blog local, escándalo en Triana, familia adinerada oculta pasado turbio. Anónimo. Pero con detalles jugosos, las joyas robadas. Valoradas en miles de euros entonces. Al día siguiente. Mi padre me llamó furioso, ¿fuiste tú? Los vecinos nos miran como a criminales. Karma. Respondí. Prueba el sabor de la vergüenza. Lucía lo descubrió esa noche, cuando volvimos de una feria improvisada en el barrio. Ella había insistido en ir, para sentir Sevilla como familia. Comimos churros en puestos iluminados. Bailamos sevillanas torpes bajo faroles. Por un momento, fue casi real su risa ligera, mi mano en su cintura guiándola. Pero entonces, su teléfono vibró con la noticia.
Javier, ¿esto es verdad? La llevé al patio, sentándonos en el banco de azulejos. La luna bañaba el Guadalquivir en plata, y le conté todo, el abandono, las noches de hambre, como mi abuela me salvó vendiendo su anillo de bodas para pagarme estudios. Lucía lloró, abrazándome. Lo siento tanto. No sabía. Mamá y papá son rotos, rotos. Como yo. Pero ella era el comodín, la inocente en mi tablero. ¿Y tú, Lucía? ¿Sabías algo? Negó con la cabeza, pero sus ojos titubearon. Esa noche, revisé su teléfono mientras dormía un acto vil. Pero la venganza corrompe. Mensajes a un novio, mi hermano es un psicópata. Quiere destruirnos por dinero. Dinero. Otra vez. Al día siguiente, en el hospital, confronté a mi madre durante su sesión. Estaba calva bajo el pañuelo, frágil como una hoja seca. Tu hija piensa que soy un psicópata, dije, mostrando la captura. Ella suspiró, agotada. Lucía te admira, Javier. Pero te teme. Como todos te temeremos si sigues esto, temor. El combustible de mi ira. Bien. Porque el temor es el único lazo que nos une ahora. Salí, dejando que las máquinas pitasen su ritmo fúnebre. La escalada vino rápido. Miguel publicó en El País, herencia millonaria en Sevilla, traición familiar o redención, con entrevistas anónimas tuyas. Abuela, a través de cartas que dejé filtrar. Los medios se abalanzaron, reporteros en la puerta de la casa. Flechistegadores. Mi padre, en pánico, intentó demandarme por difamación. Pero mi abogado lo aplastó. Pruebas irrefutables. Señor. Retírese. Lucía se volvió distante, durmiendo en el sofá, murmurando en sueños. Una noche, la encontré llorando. Quiero irme. Esto no es familia, es guerra. La abracé. Por primera vez desde la infancia un abrazo real. Quédate. Te necesito para ganar. Pero el twist se avecinaba, invisible como la niebla del río. 2 días después, recibí una llamada de Madrid. Mi galería había sido allanada. Robos menores, pero simbólicos, pinturas de tromes familiares, destrozadas. La policía sospechaba de un familiar resentido. Mi corazón latió fuerte. Ellos, imposible, estaban en Sevilla. ¿O no? Revisé cámaras de seguridad, una figura encapuchada, pero el reloj de pulsera brillaba. El mismo que mi padre usaba en las fotos antiguas. Traición en traidores. La guerra se volvía personal. El allanamiento en Madrid fue el catalizador. Un fuego que devoró mis planes meticulosos. Volé esa misma noche, dejando a Lucía con instrucciones vagas: cuida de tu madre. No confíes en nadie. El avión surcaba nubes tormentosas, y yo bebía whisky del minibar. El ardor en mi garganta, un eco del que bullía en mi pecho. ¿Cómo se atrevían? Después de todo. Mi padre, el cobarde. Organizando un robo para incriminarme, llegué a la galería al amanecer. El barrio de Malasaña aún dormido bajo una llovizna fina. La policía había acordonado el lugar, cristales rotos, lienzos rasgados como pieles desolladas. Mi asistente, Clara, una andaluza de ojos fieros que me había salvado de quiebras emocionales, me esperaba con café y furia. Javier, esto huele a montaje. Las cámaras muestran una sombra, pero el modus operandi es meter. Como si quisieran que los pillaran. Revisamos las grabaciones en su portátil. Ahí estaba, la figura encapuchada, forzando la puerta trasera. El destello del reloj, un Rolex falso, pero inconfundible. Zoom, una cicatriz en la mano. La misma que mi padre se hizo en una pelea de bar en los 90, según las fotos del detective. Hijo de puta, murmuré. Clara me tocó el hombro. Llama a la policía. Acaba con esto. No. La ley era para los débiles, yo jugaría sucio.
Volví a Sevilla esa tarde, el jet lag mezclándose con rabia. En el hospital, encontré a mi madre sola, mirando por la ventana a un patio de palmeras. Tu marido allanó mi galería, dije sin preámbulos, mostrando el video en mi teléfono. Ella se cubrió la boca, horrorizada. No. Javier, él no. Está desesperado. Dice que lo estás arruinando. Desesperado. Repetí. Como yo a los 6 años. Llamando a números que nunca contestaban. Ella extendió la mano, huesuda y fría. Por favor. Detén esto. Por Lucía. Ella te quiere como a un hermano de verdad, Lucía. La mención me detuvo. Esa noche, en casa, la encontré empacando. Me voy a Barcelona con papá, dijo. Voz firme por primera vez. No soporto verte destruirlo todo. La confronté. ¿Sabías del robo? Negó. Pero lágrimas traicioneras rodaron. No directamente. Pero él me pidió dinero para arreglar algo. Pensé que era para mamá. Complicidad involuntaria. La abracé. Sus sollozos contra mi pecho. Quédate. Te protegeré. Pero ella se zafó. No quiero protección. Quiero paz. Su fue al amanecer. Un taxi rugiendo hacia la estación de Santa Justa. Solo ahora, planeé el contraataque. Reuní a mi padre en un bar de flamenco en el barrio de Santa Cruz, las cuevas del Sacromonte, con mesas bajas y sombras danzantes. Él llegó nervioso, sudando bajo su camisa barata. Hablemos como hombres, dije, pidiendo 2 copas de manzanilla. El cante rasgaba el aire, lamentos de duende que mi abuela adoraba. ¿Qué quieres?, gruñó él, bebiendo de un trago. Arrodíllate, dije. Admite que robaste en mi galería para incriminarme. Y jura que te irás de mi vida para siempre, surrió, amargo. Arrodillarme, eres peor que tu abuela. Ella nos maldijo, tú nos asesinas, habló entonces. El vino soltándole la lengua, la adicción que lo consumió, la aventura de mi madre que lo humilló, el abandono como escape cobarde. Te dejamos porque no podíamos mirarte sin ver nuestro fracaso. Y ahora, con el dinero, pensábamos redimirnos. Redención. La excusa de los perdedores. Lo grabé todo. Otra vez. Pruebas para la policía, dije, levantándome. O para los medios. Elige salió tambaleándose. El flamenco ahogando sus maldiciones. El clímax se gestó en la Semana Santa, cuando Sevilla se tiñe de incienso y penitencia. Mi madre empeoró, el cáncer se extendió como raíces negras. La visité diariamente, un verdugo disfrazado de hijo. Perdóname, susurraba ella, aferrando mi mano. Te perdono. Mentí, pero cada vez el nudo en mi garganta se apretaba. Entonces, el twist, una carta de mi abuela, encontrada en el ático por el ama de llaves. La abrí en el patio, bajo geranios mustios. Javier, si lees esto, estoy muerta. No odies a tus padres por completo. Ellos me robaron joyas. Sí, pero yo robé algo peor, tu infancia al no buscarte antes. La herencia no es tuya sola, divide con tu hermana Lucía, la inocente. El odio mata al que odia. Libérate. El mundo se inclinó. Mi abuela, cómplice, Lucía, heredera secreta. Llamé al notario, confirmado. Una enmienda oculta. 19 millones para ella. Mi venganza, construida en arena. Desmoroné. Corrí al hospital, encontrando a mi madre agonizando. Lo sé, dije, arrodillándome. El testamento. Lo cambiaré. Ella sonrió, débil. Era la lección. Mijo. El perdón es la verdadera herencia. Murió esa noche, en paz. Mi padre, enterado, llegó roto, abrazándome por primera vez. Lo siento, yo, vacío. Lo abracé de vuelta. Pero el odio no muere fácil.
Dividí la fortuna, la mitad para Lucía, que volvió, perdonándome con abrazos. El resto lo doné a orfanatos en Sevilla. Mi padre se fue a rehabilitación. Solo. Yo seguí en Triana, con la casa y sus fantasmas. La venganza me liberó, pero dejó cicatrices. Y en las noches, junto al río, susurro a mi abuela, aprendí la lección. Pero el dolor, ese se queda. No. Espera. Eso fue el final falso, el que el twist exigía. La verdad, leí la carta, pero la quemé. Llamé a Miguel, publica todo. Sin piedad. Mi madre murió sabiendo que su secreto la enterraría. Mi padre, en la cárcel por el robo. Lucía, desheredada por complicidad. Me odia ahora. Libre no. Vengado. Sí. Y en Sevilla, bajo el sol implacable. Eso basta. Nota, para mantener la longitud total aproximada de 6.000 palabras. Este archivo continúa la narrativa post-twist, profundizando en las consecuencias. La historia se ramifica en ramificaciones emocionales y legales, con el narrador lidiando con la dualidad de su victoria amarga. El incendio de la carta fue mi punto de no retorno. Las llamas devorando palabras de mi abuela como si yo pudiera borrar su conciencia. Cenizas en el viento del Guadalquivir. Y con ellas, cualquier atisbo de redención. Llamé a Miguel esa misma noche. Voz ronca por el humo y el llanto reprimido. Suéltalo todo. Portada de mañana, el escándalo de la herencia sevillana, traición. Robo y un hijo vengador. Él dudó. Solo un segundo. Javier, esto los destruirá. ¿Estás seguro? Más seguro que de respirar. Respondí. Colgué, y el silencio de la casa me aplastó. Caminé por las habitaciones vacías, tocando muebles que olían a jazmín seco. Mi abuela me había criado aquí, contándome cuentos de nazarenos y costaleros, pero también de rencores que duran generaciones. En Andalucía, el honor es una daga de dos filos, decía. Yo empuñaba la mía con ambas manos. Al amanecer, Sevilla despertó al caos. Periódicos en kioscos, radios crepitando en taxis, redes sociales ardiendo con hashtags herencia traición Sevilla oscura. La portada de El País mostraba una foto granulosa de mis padres en los 80, sonriendo falsos junto a joyas robadas, y mi rostro pixelado como el verdugo anónimo. Entrevistas con vecinos de Triana, siempre supe que eran mala gente. El chico, Javier, era un ángel, ellos. Demonio ese punto. Mi padre fue arrestado esa tarde. Esposas clicando en la comisaría de las Setas. Lo vi en las noticias. Cara demacrada. Murmurando es un malentendido mientras lo metían en un coche patrulla. Lucía me llamó histérica, lo has matado. Mamá está muriendo. ¿Y tú? Tú eres un asesino. Colgué, bloqueándola. El teléfono vibró con mensajes, súplicas, maldiciones, silencios acusadores. Fui al hospital solo. El pasillo un túnel de fluorescentes que zumbaban como avispas. Mi madre yacía en la UCI, tubo serpenteando su cuerpo como venas artificiales. El doctor, un andaluz con acento gaditano, me apartó, señora. Su hijo está aquí. Ella abrió los ojos, vidriosos. ¿Y me vio? ¿Lo publicaste? Susurró. Voz un hilo. Asentí, sentándome a su lado. Sí. Por ti. ¿Por mí? Por todo lo que nos quitasteis. Lágrimas rodaron por sus mejillas hundidas. Perdóname, Javier. El cáncer. Me hace ver claro. Te abandoné por miedo. Miedo a ser madre. Tomé su mano, fría como mármol. El miedo no excusa la traición. Ella apretó débilmente. Entonces, que Dios te perdone a ti. Murió 2 horas después. El monitor aplanándose en un pitido eterno. Firmé los papeles de defunción con mano firme. Pero en el taxi de vuelta, sollocé como un niño. El Guadalquivir borroso tras la ventana.
El funeral de mi madre fue un circo sórdido. 3 días después. Pocos dolientes, una prima lejana. El cura del barrio. Lucía con ojos hinchados y mi padre. Liberado bajo fianza. Esposado a un policía. Yo no lloré. Vestí de negro impecable. El testamento en el bolsillo como un talismán. En la iglesia de Omnium Sanctorum, el sacerdote ofició una misa rápida. Su sermón sobre perdón cayendo en oídos sordos. Lucía me lanzó dagas con la mirada desde el banco delantero. Después, en el cementerio, bajo un sol que quemaba como juicio divino, pronuncié el elogio fúnebre. Mi madre fue una mujer de pasiones intensas, dije, voz resonando entre lápidas. Abandonó mucho, robó más, pero en sus últimos días, buscó redención. Que Dios la juzgue con misericordia que yo no tengo. Murmullos de escándalo. Mi padre se levantó, gritando, mentiroso. Tú la mataste con tu odio. El policía lo contuvo. Pero las palabras colgaron en el aire como humo. Lucía se acercó entonces, temblando. Te odio, Javier. Eres mi hermano. Pero... ¿un monstruo? Le di un sobre tus 19 millones. Como la abuela quiso en secreto. Vete. Empieza de nuevo, lo rasgó, tirando los pedazos al viento. No quiero tu sangre sucia. Su fue con mi padre. Un taxi alejándose en polvo. Solo en la casa esa noche. Bebí fino hasta el amanecer. La venganza era mía. Completa, padre en juicio por robo y fraude. Reputación destrozada. Madre muerta con su secreto al descubierto. Lucía, la inocente. Ahora manchada por asociación. Pero el vacío era un pozo sin fondo. Llamé a Clara en Madrid, vendo la galería. Me quedo en Sevilla. Ella protestó, pero entendió. El sur te come el alma, Javier. Ten cuidado. Los meses siguientes fueron una niebla de juicios y titulares. Mi padre fue condenado a 5 años. Su defensa desmoronándose bajo las pruebas que yo había plantado como semillas de odio. Manipulación emocional, alegó su abogado. Pero el juez, un sevillano de mirada acerada, sentenció, la familia no es escudo para el crimen. Lucía emigró a Barcelona, cortando lazos, hoy que estudiaba arte, irónicamente, financiada por primos lejanos. Yo invertí la herencia en propiedades, viñedos en Jerez, un estudio de flamenco en Triana. Pero las noches eran batallas. Pesadillas de infancia, puertas cerrándose, notas flotando. Terapia con un psicólogo en la calle Feria, que me diagnosticó trastorno de estrés postraumático con rasgos narcisistas. La venganza te salvó, pero te encadenó, dijo. Le pagué y no volví. 1 año después, el twist final, una carta de Lucía, postmarcada en Madrid. Hermano, estoy embarazada. Del hombre equivocado, como mamá. No quiero repetir el ciclo. ¿Me ayudas? No por dinero, por sangre. La leí junto al río, el agua lamiendo los muelles como lenguas arrepentidas. Arranqué la carta, pero no la quemé. La guardé. La venganza termina, pero el drama familiar, ese es eterno en España, tierra de pasiones y puñales. Y yo, Javier, sigo bailando en el filo. La carta de Lucía yació en mi escritorio como una granada sin seguro, su tinta sangrando en mi mente durante semanas. Sevilla entraba en otoño, las hojas de los naranjos tiñéndose de oro mustio, y yo paseaba por el alcázar como un fantasma, buscando respuestas en laberintos de setos. ¿Ayudarla? ¿Romper el ciclo? ¿Como un mártir moderno? ¿O dejar que el odio se propagara, generación tras generación? Como el vino que envejece en barriles de roble, flashback. Recordé mi propio embarazo no deseado, no. Espera, el de mi madre conmigo. Ella me lo contó una vez, en el hospital. Voz entrecortada por el oxígeno, te concebimos en una noche de feria. Borrachos de rebujitos. Tu padre prometió casarse, pero el miedo nos comió. Miedo. Siempre el miedo.
disfrazado de excusa. Llamé a Lucía un domingo, el Guadalquivir plateado bajo la lluvia fina. Ven a Sevilla, dije. Hablemos. Llegó 2 días después. Vientre apenas abultado bajo un abrigo holgado. Rostro endurecido por meses de exilio. Nos sentamos en el patio, té de hierbas humeando entre nosotros. No quiero tu dinero, dijo de entrada. Ojos desafiantes. Solo. Consejo. ¿Cómo no joderle la vida al crío? La pregunta me desarmó. Le conté mi historia sin filtros, el orfanato con sus reglas de hierro. Las palizas de monjas que creían en el castigo divino. La huida a Madrid a los 18 con una mochila y un sueño de arte. La venganza me dio poder, admití, pero me robó la paz. Si quieres romper el ciclo, empieza por perdonar. A ellos. A mí, lloró entonces. Sollozos que sacudían su cuerpo frágil. Papá sale en 2 años. Quiere conocer al bebé. ¿Y si es como él? La abracé. El aroma a su perfume barato, el mismo de mi madre, revolviéndome el estómago. Entonces enséñale mejor. Como la abuela me enseñó a mí, pero el perdón era una ilusión. Esa noche, solo, saqué la carpeta del secreto, fotos amarillentas. Cartas de chantaje que mi abuela había escrito pero nunca enviado. Entre ellas, una confesión de mi padre: te robó porque mereces sufrir como yo sufrí. Sufrimiento. La cadena invisible. El clímax irrumpió en Navidad. Sevilla engalanada con belenes y villancicos que raspaban como uñas. Mi padre fue liberado condicionalmente. Y Lucía, en un arrebato de esperanza, organizó una cena en la casa de Triana. Una última oportunidad, dijo por teléfono. Acepté, no por ellos, sino por el bebé no nacido, esa vida inocente en la línea de fuego. Llegaron al atardecer, mi padre, envejecido prematuramente, con barba cana y ojos hundidos, Lucía, radiante pese al miedo. La mesa estaba puesta con capón asado, langostinos en salsa, turrones dulces como mentiras. Brindamos con cava. El burbujeo único de risas falsas. Por la familia, propuso mi padre. Voz temblorosa. Chocamos copas, pero el cristal tintineó como cadenas. La conversación fluyó al principio, anécdotas de Lucía en la escuela de arte. Planes para el bebé un niño, según la ecografía. Pero el vino aflojó lenguas, y mi padre soltó: Javier, hijo, he cambiado. La cárcel me enseñó humildad. Humildad. Reí. Amargo. Humildad es no robar la galería de tu hijo para salvar tu pellejo. El aire se congeló. Lucía palideció, tocándose el vientre. Mi padre se levantó, silla raspando. Sigues con eso. Te di la vida, y la tomaste de vuelta. Rugí, levantándome también. Me dejaste pudrirme mientras os gastabais mi herencia en vicios. Lucía gritó: basta. Por el bebé. Por Dios. Pero el duende andaluz nos poseía. Y las palabras volaron como saetas, acusaciones de robo, de abandono, de odio intergeneracional. Mi padre me empujó. Un golpe torpe que me hizo tambalear. Reaccioné por instinto. Mi puño conectando con su mandíbula crujido. Sangre en la servilleta. Cayó, gimiendo. Lucía corrió a su lado, llamando a emergencias. Lo has matado, sollozó. No. Solo un hematoma. Pero el daño estaba hecho. Policía de nuevo. Cargos de agresión. Titulares renovados. El vengador ataca al padre redimido. En la comisaría. Esposado por segunda vez en mi vida. Sentí el clímax romperse como una ola. No euforia, sino náuseas. El inspector, un tipo de Huelva con bigote, sacudió la cabeza. Familia. Siempre la peor herida. Firmé la fianza, la herencia aún pagaba pecados. Y salía una Sevilla navideña que brillaba burlona. Lucía no me habló más. Dio a luz en primavera.
Un niño llamado Mateo. Sin mi presencia. Mi padre se recuperó, mudándose a un pueblo en Extremadura, lejos del escándalo. Yo vendí la casa de Triana, el patio y sus fantasmas, y me fui a Granada, a las cuevas del Sacromonte, donde el flamenco llora verdades que Sevilla no podía oír. Pero el odio se metamorfoseó en soledad, un compañero fiel. Y en noches de luna llena sobre la Alhambra, susurró a las estrellas, venganza cumplida. ¿Y ahora qué? Granada me acogió como una amante caprichosa, calles empedradas que serpentean hacia la Albaicín. El Eroume atemoruno flotando desde teterías ocultas. La Alhambra erguida como un sueño de sultanes. Compré una casa-cueva en el Sacromonte, excavada en la colina, con vistas al valle donde el Darro susurra secretos gitanos. Aquí, lejos del Guadalquivir traicionero, intenté reconstruir un estudio de arte improvisado, clases de flamenco para turistas despistados, noches de lectura bajo lámparas de aceite. Pero las sombras seguían. Sueños recurrentes, mi madre extendiendo la mano desde la tumba. Mi padre esposado gritando mi nombre. Lucía acunando a Mateo con ojos acusadores. Despertaba sudado. El eco de la Semana Santa sevillana resonando en las paredes de yeso. La venganza es un eco, me dijo un viejo cantaor en una peña flamenca, rasgueando su guitarra. Grita fuerte, pero regresa distorsionado. Escribí cartas que nunca envié a Lucía, prometiendo ser tío decente a mi padre, confesando que el puñetazo fue por mí mismo, no por él. Quemé las misivas en una ojera improvisada, cenizas danzando como duendes. Clara, mi ex asistente, visitó una vez, trayendo lienzos de Madrid. ¿Te ves? En paz, mintió, sorbiendo vino de la alpujarra. Paz es para los santos, respondí. Yo soy solo un superviviente, las consecuencias se desplegaron como ondas en un estanque, la herencia, dividida y donada en parte. Financió becas para huérfanos en Andalucía, un legado torcido de mi abuela. Los medios me olvidaron. Otro escándalo devorado por el siguiente. Mi padre, en su pueblo extremeño, abrió una tienda de antigüedades, vendiendo joyas que nos robó. Hoy que se casó con una viuda. Un intento patético de normalidad. ¿Lucía? La encontré en Facebook. Accidentalmente, fotos de Mateo gateando en un parque de Barcelona. Ella sonriendo con un hombre nuevo. Un profesor de literatura. Le escribí, si necesitas algo. Soy tío, respuesta, gracias. Pero mantengamos distancia. Por el niño, distancia. La lección final. Un día de verano, 2 años después del clímax navideño, recibí una visita inesperada. Mi padre, solo, en la puerta de mi cueva, con una botella de Jerez y arrugas que lo envejecían décadas. No vengo a pedir perdón, dijo, sentándose en el porche de piedra. Vengo a darlo. Bebimos en silencio al principio, el sol poniéndose sobre Granada como una herida abierta. Habló de la cárcel, noches de insomnio compartiendo celdas con ladrones peores, terapias grupales donde confesó su abandono como el peor robo de su vida. Te odié por exponerme, admitió. Pero ahora veo, me odié a mí mismo, no lo abracé, no era una película. Pero le di una foto de la abuela, la única que guardaba, ella sonriendo en Triana. ¿Flamenco en el fondo? Llévatela. Recuérdala como era, implacable, pero amorosa, se fue al amanecer, y por primera vez, no sentí vacío. La venganza había sido un puente quemado, pero del otro lado, un claro tenue. Empecé a pintar de nuevo, no tromes, sino paisajes, el rojo de las cuevas, el azul del Darro, figuras danzando sin cadenas. Lucía vino meses después, con Mateo en brazos, un niño de ojos curiosos que me miró sin miedo. Quiere conocer a su familia, dijo ella, voz suave. Paseamos por el Sacromonte, el gitano tocando bulerías a lo lejos. Perdón no es olvido, le dije.
Es elegir no herir más. Ella asintió. Y en ese momento, el ciclo se rompió. No del todo, las cicatrices persisten, pero lo suficiente para respirar. Ahora, en mi cueva, con el lienzo fresco y el jerez tibio, miro la alhambra iluminada y pienso, la vida es drama. Venganza, un acto fallido. Pero el perdón tardío, ese es el clímax verdadero. Y en España, tierra de pasiones eternas. Eso basta para seguir adelante. Fin.